Ndakulandirani ku maphunziro ya nambala 11 ndipo aya yatchedwa Chikondi cha Mulungu. Ndipo taona kale kuti sipakukhulupirira Mulungu ndiye zofunikira yayi, koma zomwe ukhulupirira pa Iye. Kodi ndi ndani Mulungu uyu ukhulupirirapo? Zomwe ukhulupirira pali Mulungu zizaonesa momwe uzayanjanira ndi Iye. Ukakhulupirira kuti ndi wokuwukira ndipo afuna kuweruza ndi kukulanga pa zomwe udachita, zoonadi iwe uzamuopa ndipo suzamkhulupirira Iye. Uzathawa kuchoka kwa Iye, m'malo mobwera pafupi ndi Iye. Sungakhulupirire amene uopa, amene uganiza kuti azakupweteka. Sono iwe uzabwerera m'mbuyo. Koneka Baibulo inena kuti mantha yanzunza koma chikondi changwiro chichosa mantha. Chikondi changwiro chimachosa vuto la mantha. Chikondi cha Mulungu ndiye maziko ya chikhulupiriro. Ndipo takhala tilankhulapo kuti palibe zomwe ungachite zolengesa kuti Mulungu akukonde kwambiri, ndipo palibe zomwe ungachite zolengesa kuti Mulungu akukonde pang'ono. Ndiye chikondi cha Mulungu chilibe zofunikira, zili chabe pamomwe alili, sizili momwe ulili. Sakukonda kamba kakuti uli momwe ulili, koma chifukwa cha momwe alili. Ndi chikondi, ndipo Mulungu afuna kuti tiziuka mmawa mulimonse ndi kuzindikira pa chikondi chake pa ise. Chikondi cha Mulungu ndiye popumulira pathu. Tibwera mkupumula kupyolera mchikondi cha Mulungu, ndipo ndi mpulumutso wake. Ndiye zomwe inena ndime ija mu Zefaniya kuti Ambuye Mulungu pakati pa iwe ndi wopambana, azakupulumutsa, azakondwera pa iwe ndi chimwemwe, azapumula mchikondi chake. Mudziwa ilo ndime? Azapumula mchikondi chake. Ndipo tikapenya zimenezi mchihebri zitanthauza azakhala chete kamba ka chikondi chake, sazadandaula kamba ka iwe, sazalankhula kuti zidakakhala tero, sakadachita izi kapena izo. Ali kupumula mchikondi chake pa iwe, ali pamalo ya mpumulo, ndipo afuna tibwere pamalo a mpumulo chifukwa cha chikondi chake. Tsopano izo zizayenderana ndi komwe titenga zonapo pali Mulungu. Ndipo Mulungu aonesedwa mnjira zosiyanasiyana kwa ise ndi anthunso osiyanasiyana. Tidawerenga zinthu, tinamva muthenga, tidamva zake za Mulungu ndi zina zotere. Kodi tiziwa bwanji choonadi cha Mulungu? Baibulo linena kuti Yesu ndiye chifaniziro cha Mulungu osaoneka. Ndiye chifukwa chake ina mwa malamulo 10 ndi usapange chifaniziro pa ine. Mulungu anena usapange faniziro iliyonse pa ine. Kodi nchifukwa chiyani adatero? Chifukwa chifaniziro chilichonse uzabwera nacho, uzachosera nacho, suzatha kupanga. Izakhala ndi faniziro laboza, sichizayimirira choonadi pali Mulungu. Yesu ndiye chifaniziro cha Mulungu, chifaniziro cha zoona pali Mulungu osaoneka. Ndipo ubwenzi womwe Yesu adali nawo pa ziko ndi atumwi yake ndi chifukwa cha ichi. Ndiye chibwenzi chofunikira chomwe Mulungu afuna kukhala nacho ndi ise. Ndipo tifunika kupenya pa chibwenzi chomwe Yesu adali nacho ndi atumwi, chifukwa paja tiona chifanizo cha momwe Mulungu afuna ayanjane nase. Tsono atumwi adayanjana ndi Yesu bwanji? Mu Yohane 13 ndime ya 1 tiwerenga kuti Yesu adawakonda atumwi ake kufikira kuchimaliziro. Iyo liwu lakuti kuchimaliziro apa ndi liwu lakuti telios, yomwe mchigriki litanthauza kufikapo ndithu, kopanda poperera kapena zofunikira. Ndikonda momwe International Version ilankhulira. Adawaonesa chikondi chake chonse. Ungatengeko chabe pang'ono chikondi cha Mulungu. Ungapitemo mchikondi cha Mulungu. Ungalawe chikondi cha Mulungu, koma ndi kufikira pati chikondi cha Mulungu? Chabwino, Baibulo linena kuti mtanda utionesa chikondi chonse cha Mulungu. Sungakhale ndi chikondi chopambana izi. Yesu adati, chikondi chopambana palibe ali nacho chopambana kuti munthu ayike umoyo wake kamba ka abwenzi. Ndipo ndiye zomwe adatichitira ise. Mulungu adakonda ziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake. Yesu adatikonda kwambiri ise, adapereka umoyo wake kamba ka ise, ndipo palibe chikondi chopambana ichi. Ndiye choonesa chikondi, ndipo zifunika kusuka Kukayika konse komwe tili nako pa chikondi cha Mulungu. Ena ananena kuti adamufunsa Yesu kuti awakonda bwanji, ndipo adatambasula dzanja lace pamtanda ndi kunena monga izi, yomweyo mawu yanena zonse. Ndinamvera nkhani ina pali moto wa mtchire, ndipo ozimya moto adali kuchosa zopitazo. Wina mwa ozimya moto wina adaona kanthu ngati kotutumuka pa khungwa lina, ndipo adaona kuti ndi zosalira za mbalame yakufa, ndipo adafuna kuyichosa ku khungwa lija ndi kwendo lake. Ndipo pomwe adatero, tiana ting'ono ta mbalame tinatuluka pansi. Ndiye chifanizo chabwino cha chikondi. Uyo apa moto waukali, tumbalame situngapite kulikonse, ndipo iyi mbalame ikulu idagonera chabe pamwamba, ndipo ngakhale kuti kuwawa kudali kopitirira ndipo kulimbikira pa malawi ya moto, amayi adakhala paja kufikira chimaliziro kuchingiriza tiana take. Ndiye chikondi cha Mulungu. Adatikonda kufikira kuchimaliziro. Adatikonda ise kufikapo momwe munthu angakondere. Ndipo Yesu adafuna kuti tione muli izo. Inu kodi mumvesesa kuti umu ndimo momwe atikondera Mulungu? Chifukwa zonse izi zinali masiku omaliza a Yesu. Chikalibe kusira Chipangano Chakale ndi ndime 13, 14, 15, 16 ndi 17 ya Yohane yadalembedwa pa nthawi yomweyo pa zochitika zimenezo. Ndiye nthawi yomweyo Filipo adati, Ambuye, mmalankhula pa Atate, tioneseni Atate, ndipo izi zitikwanira ise. Ndipo Yesu adakwiyira ndi funso iyo ndiganiza, adati, Filipo, ndakhala nanu nthawi itali, kodi sumvetsa kufikira tsopano? Iye waona ine, waona Atate. Ndipo ndiyesa kuonesa momwe alili Atate. Ndine faniziro la Mulungu osaonekera. Ndine emwe oyimirirako umunthu wache, ndipo momwe ndakhala ndiyanjanira nanu, ndakhala ndikuthira chikondi changa pa inu, kukuonesani chikondi chofikapo changa chomwe ndidzachita pomwe ndipita pa mtanda. Ndipo mudzaziwa kuti umu ndimo momwe Mulungu akukondera. Kodi adatenga izi? Inde, iyi ndi funso labwino, ndipo ndidzayankha mu njira zosiyanasiyana. Choyamba, ndikhulupirira kuti ena adamvetsa izi. Mwachisanzo, mu Yohane mutu 13 ndime 23 tiwerenga izi. Anali kusamira pa chifuwa cha Yesu mmodzi wa ophunzira ache, amene Yesu anamkonda. Tsopano izi uzipeza kali 5 kapena 6 ndipo zonse ndi mu uthenga wa Yohane. Kodi zinali kulankhula pali ndani? Inde, tiziwa zinali kulankhula pali Yohane. Yohane ali kuzinena iye yekha. Kodi iye ali kulankhulanji? Andikonda. Sakukonda iwe, kapena andikonda ine kupambana momwe akondera iwe? Ndiganiza kuti zomwe anena ndi ndamvetsa. Sono adaziuza iye yekha kuti ndine mtumwi emwe Yesu adakonda. Ndiziwa andikonda. Sindiziwa ngati mungalankhulepo apa. Zingakhale bwino pakuchita ndi kuzinena inu nokha ngati anthu afunsa ndiwe ndani. Ndine mtumwi emwe Yesu adakonda. Ndipo onani momwe anthu achitire. Zomwe muli kulankhula ndiziwa izi, ndizitenga izi, ndimvetsa izi. Ndiye zomwe Yohane adali kunena apa. Sadali kuzikweza ndi kunena kuti adali opambana ena, adali wapadera, adali osiyanako. Iyayi, adali kulankhula kuti ndimvetsa izi, ndine wokhutira, palibe angapange ndikhutire iyayi. Tsopano tingalankhule kuti Mulungu atikonda. Koma kodi tingalankhule kuti Mulungu andikonda? Ndine mtumwi emwe Yesu adakonda. Paulo anena, umoyo omwe ndikhala mthupi tsopano ndikhala mwachikhulupiriro mwa Mwana wa Mulungu emwe adandikonda ndi kuzipasa kwa ine, ndipo iye adazitenga izi adatero. Tsono Yohane adatenga izi. Petro adali mnjira yakutenga izi. Ndiye momwe ndingalankhulire pali Petro, chifukwa mukapenya pa Yohane 13 ku chimaliziro cha ndime ya 36 ndi 38, tiona kuti Yesu adauza Petro kuti ali kupita, ndipo onse adzamukana ndi kumthawa. Ndipo Petro adati, chabwino, awa onse azatero, koma ine sindizatero. Zomwe tiona mwapita ndi chikondi cha mpikisano. Petro nthawi zonse afuna kuonesa chikondi chake pa Yesu. Ndipo kuti chikondi chake ndi chopambana. Izi ndikukonda kupambana izi zonse. Izi zidzakubweza pansi, koma ine iyayi, ndidzakhala nawe mpaka chimaliziro. Tsono Yesu adati, "Iyayi, sudzatero iwe. Tambala akalibe kulira, udzandikana katatu." Iye adaneneratu. Ndipo zitatha izi, tiona Yesu ali kubwera kwa Petro. Mwa ichi adamuteya pa nthawi yabwino ngati iyidi, kubwezeranso pa nthawi ya kuuka kwake. Adati, "Pita kawauze ophunzira anga ndi Petro," chifukwa Petro adaganiza kuti mwina wachosedwa kuchokera pomwe adakanira Ambuye. Kodi mkumbukira? Adati, "Uonesese kuti Petro akhalepo, kuti ndidzakumana nawo ku Galileya." Ndipo adali nawo msonkhano ndi Petro, Simoni, "Kodi undikonda kupambana izi zonse?" Udati utero. Adati, "Kodi undikonda kupambana andikondera awa?" Kodi uganiza chimozimozi? "Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani." Ndipo adapita mwa izo katatu. Zomwe adali kulankhulapo Yesu, zomwe zidali maziko cha ubwenzi wathu, si chikondi chake pa ine, ndi chikondi changa pa iwe. Ndi chofunikira kumvetsa izo. Chipembedzo chiyesesa kuti umange chibwenzi ndi Mulungu kupyolera kuzipereka kwa Iye, chikondi chako pa Iye, zomwe umchitira Iye, ndipo sindiye momwe Mulungu achitira. Kodi zitanthauza kuti chikondi chathu kwa Mulungu chilibe phindu? Kuti utumiki wathu kwa Mulungu ndi wosafunikira? Iyayi. Zomwe zitanthauza ndikuti kufikira utaziwa kuti Mulungu akukonda iwe, sudzamukondapo Iye ndi momwe ungakwanise kumkonda Iye. Yohane anena kuti timkonda Iye chifukwa adatikonda choyamba. Kodi ndizoona? Uwonesa anthu momwe Mulungu awakondera. Sangafune kukhala mu uchimo, sadzafuna kupisha zinthu zoyipa. Aoneseni chabe momwe Mulungu awakondera. Zidzasungunula mtima wawo, ndipo umoyo wawo ukhala kwa Iye mwachivumbulutso ichi. Tsono Petro adali kufika kutenga izi. Sadaliko, sadali komwe kunali Yohane. Sakadalankhula kuti ndine mtumwi emwe Yesu adakonda. Anali kufuna kuonesa chikondi chake pali Yesu, ndipo adaona kuti ndiye maziko ya ubwenzi wawo. Koma mwachisoni kunali iwo kapena mmodzi emwe sadatenge izi, ndipo uyu ndi Yudasi. Tiwerenga mu ndime imeneyi pa ndime ya 24 kuti Petro adauza Yohane kuti afunse Yesu kuti ndi ndani azampereka. Ndipo mu ndime ya 26 tiwerenga, Yesu anati, "Ndi kwa iye emwe ndizapasa mkate pomwe ndauviwika." Pomwe adaviwika mkate, adapereka kwa Yudasi Isikarioti mwana wa Simoni. Ndipo tawerenga mwambo uyo pakudya uku, kuti panali zing'ono, ndipo okonza adali kutenga mkate ndi kuyikapo tusosi kapena zina zomwe zingamveseko bwino ndi kupasa munthu ochitiriwa chifundo kwambiri. Ndipo Yesu adali kufika kwa Yudasi mpaka kumapeto. Adaziwa zomwe amafunika kuchita chifukwa adanena pa izo, "Ndi wamene ndizapasa izi." Koma adali kunena kuti sufunika kupita mu izi, sufunika kuchita izi. Adali naye kufikira kumapeto. Mwachisoni adapita kukampereka. Momwe tiziwira, Yudasi ndi mtumwi ekha sadakhale kuti aone mtanda. Aliwonse mtumwi adaona mtanda, adali kuli mtanda ndi zokonkhapo. Yudasi sadakhale kuti aone mtanda. Mtanda ungatikhululukire machimo aliwonse, tchimo lililonse. Palibe zimene mtanda sungaphimbe. Koma sadakhale kuti aone mtanda. Ndipo izi zonse zofuna kutenga vumbulutso pa chikondi cha Mulungu ndi zofunikira pa umoyo wathu wa Chikhristu. Ndiye chifukwa chake chikondi cha Mulungu ndi ulaliki waukulu pakati pa atumwi. Paulo adalankhulapo kambiri. Adalankhula pa ise kuzika mizu ndi kukhala mchikondi. Zonse ndikamba kakuti Mulungu atikonda popanda zofunikira muyaya. Mulungu atikonda ndi chikondi chamuyaya. Adapitiza kunena, palibe chingatisiyanise ku chikondi cha Mulungu, ngakhale umoyo kapena imfa, kapena ulamuliro mwina mphamvu, kapena zinthu zatsopano kapena zakale mwina zobwera palibe. Chili ngati zonse waziyika bwino. Ndipo wina abwera nthawi zonse ndi kumasusana. Nanga ngati ndikachita izi, kufuna kupeza polowera? Ndipo Mulungu anena, kulibe zingakupatule ku chikondi cha Mulungu chomwe chili mwa Khristu Yesu. Tiona Yesu ali kulankhuzana ndi atumwi ake. Tiona aonesera chikondi chake kuti aone chikondi chake cha Mulungu kwa iwo. Sono palibe mtumwi adatenga iyo vumbuluso monga momwe Yohani adachitira. Ndipo tidzapenya pa zinthu zitatu zomwe Yohani adatiphunzitsa pa chikondi cha Mulungu, kuchokera mu zomwe adapitamo ndi kuvumbulusa adalandira. Choyamba ndi chakuti chikondi chopanda zokonkha ndiye maziko ya ubwenzi wathu ndi iye. Ndikonda iyi ndime kwambiri. 1 Yohani mutu 4 ndime ya 10, ndipo ndidzakuwuzani mosachedwa chomwe ndiyikondera. Koma Yohane anena, ichi ndiye chikondi. Ufuna kuziwa chikondi? Umu ndiye chikondi. Osati tinamkonda Mulungu, koma kuti adatikonda ndi kupereka mwana wake kuti akhale wochosa machimo athu. Tsopano ichi ndiye chikondi. Kodi tipeza chiyani umu? Tipeza kuti sizilankhulapa chikondi chathu kwa Mulungu, ndi chikondi cha Mulungu pa ise. Ndiye chiyambi cha chibwenzi cha chikondi ichi, ndipo ichi chikondi chipezeka pa zomwe zidachitika pa mtanda. Ndipo ndilankhule kuti ndi chifukwa chani ndikonda izi popanda ndime zina m'Baibulo? Ndi chifukwa kuti lero pali zowukira zomwe Yesu adachita pa mtanda. Zomwe Yesu adachita pa mtanda zitchedwa penal substitution. Sindiziwa ngati izi zimveseka kwa inu, koma tiyeni tizigawe. Penal itanthauza kupingulidwa. Substitution ndikuti wina atenga kupingulidwako pamalo athu. Ndiye zomwe mtanda umachita. Malipiro ya uchimo ndi imfa. Timafunikira kukhala ochosedwa kwa Mulungu muyaya, kulandira malipiro yofunikira ya imfa ngati kulipira. Koma Mulungu avomera kuti wina akhalepo. Ndipo pali chabe mmodzi woyenera kukhalapo, ndipo uyu ndi Yesu. Mu ichi ndiye chikondi. Ndipo ukachosa zakuti Yesu adali kulipira pa machimo pa mtanda, ukachosapo izo, ukachosapo maziko a ichi chikondi pali ise. Palibe munthu ali nacho chikondi chopambana ichi. Ichi ndiye chikondi chofikapo cha Mulungu, chomwe adalola Yesu kuti atenge izi pa ise, kupita pa mtanda, kutenga chiweruzo, ndi kupita mkuwawa konse ndi kuvutika pa mtanda. Muli ichi ndiye chikondi. Imayitanidwa kufanifaniza, kutanthauza kuti kuzizirisa mkwiyo wa Mulungu. Mulungu sali okwiya pa ise, chifukwa zonse zidagwera pali Yesu. Ndizodabwisa, ndiye uthenga. Ndizomveseka ngakhale mwana wachepere amvesa izi. Yesu andikonda izi ndiziwa chifukwa Baibulo lindiwuza tero. Koma ndizakuya, ndichosamveseka bwino, ndipo kumbali ina ndizosamvesekeratu kuti Mulungu adakhala munthu ndi kumwalira m'malo anga. Ndani angazindikire izo? Chabwino, ichi ndiye chikondi. Ndipo ndiye choyamba chomwe Yohani adatiphunzitsa. Ndipo adatiphunzitsa kuti ndise ozika mizu mu izi. Ndiye maziko a chibwenzi chathu. Sikamba ka zomwe tichita. Sizili kamba ka chiyero chake. Sikamba ka chinthu chilichonse kupambana chikondi cha Mulungu. Ndizokoma izo. Ndipo tizindikira kuti Mariya adakhala pa mapazi a Yesu kufikira atalandira ichi chivumbuluso. Ndiye zomwe ndikhulupirira zomwe adali kuphunzira pa mapazi a Yesu. Marita adali otangwanika ndi kuphika, ndipo izi ziliko kwambiri kumatchalichi lero. Timaganiza kuti kutumikira ndiye yankho. Tikhala otangwanikira Mulungu, koma osakhala otangwanikira Mulungu kufikira utaziwa kuti ndiwe ndani, kufikira utaziwa maziko ya ubwenzi wako ndi Mulungu, kuti ndi ichi chikondi chakuya. Ndipo Marita adakhala pa mapazi a Yesu chifukwa Yesu adanena izi. Mariya wasankha chinthu chabwino chomwe sichidzachosedwa kwa iye. Chinthu chimodzi chofunika. Ufunika kumvesa izi. Ufunika kutenga vumbuluso ya izi, chifukwa chikhristu chako chonse chidzasogoleredwa ndi zinthu sizili bwino ngati sutenga Ndi chikondi chakuya cha Mulungu. Ndipo Mariya adakhala kukhala. Ndipo kodi muziwa kodi kuti ndi chifukwa chiyani sachita kanthu kalikonse? Marita ndiye wa ukhristu wonesera, ali kupanga phokoso ndi pophikirapo ndi kutengeka ndi zophika, ndipo aonekeratu wotangwanika. Ndipo zidangogwa, adalibe maziko, sadaziwe kuti adakondedwa ngakhale kuti chakudya chidawonongeka ndi zina. Koma Mariya adasankha chinthu chabwino, adakhala, adamverera, adaphunzira, adatenga, ndipo mwa izi adapulumutsidwa. Pomwe Yesu adafuna bwenzi kwambiri, adali chabe ekha, adali naye mzochitika. Kumbukirani, adamzoza pakuwikidwa m'manda kwake, pomwe adathira mafuta m'minyendo yache. Ndipo anthu adayesa kumulesa, ngakhale atumwi sadamvetse zomwe zidali kuchitika. Adati, kodi nchifukwa chiyani sadagulitse mafuta awa? Ali kuwononga. Adati, musiyeni ekha, ali kundizoza pakuyikidwa m'manda. Ndipo paliponse pomwe uthenga uyu uzalalikidwa, izi zatchulidwa zomwe achita. Ndi iye chabe adamvetsa ndi ine pa zokhuza mtanda. Ndiye adali kuziwa zomwe ndidali kupitamo, zomwe ndimafunikira kukumana nazo ndi kubwera ndi kulalikira ine. Adali kususana apa, anali kufunika kukhala ofunikira kwambiri, okhala ndi mpando wabwino ndi zina zotere. Koma iye kuchokera mchibwenzi ichi, ndi iye adaziwa zomwe zidali kuchitika, ndipo zilankhulapo izi. Chachiwiri, Yohane anena izi: kuziwa chikondi cha Mulungu sikuti kwatha, tifunikiranso kuchikhulupiriranso, kuchikhulupirira. Sono anena, tinadziwa ndi kukhulupirira chikondi chomwe Mulungu ali nacho pa ise. Mulungu ndi chikondi, ndipo iye wakukhala mchikondi akhala mchikondi ndi Mulungu mwa iye. Sono tifunika kukhulupirira kuti tichimvetse. Tingamvetse zinthu zina apa, ndipo izi ndizo zinthu zina zomwe ndili openyapo pa seminari iyi, zomwe ndingachite ndi kuphunzitsa. Mungamvetse ndi maganizo anu, koma zina mwa izi zinthu, ndipo ena mwa inu alankhulapo kale, mwazizizi kuwala kwabwera. Ili ngati inde ndinazimva nthawi zambiri ndipo ndinazimvetsa, koma ndili ndi vumbulutso pali izo, chili ngati ndazimvetsa zonse. Ndiye zilitero ndi chikondi cha Mulungu. Tiziwa onse kuti Mulungu atikonda, tinawuzidwa izo kuchoka pa siku yoyamba. Koma kodi timatenga izi? Kodi timakhala nalo vumbulutso kuti palibe? Paulo anena, ndine wozindikira, sindili oyikako nzeru ku msuso kapena kususana ndi za mumutu chabe. Sindipita njira imeneyo. Ndizindikira kuti palibe chizandipatula ku chikondi cha Mulungu chomwe chili mwa Khristu Yesu. Ndazitenga tsopano, ndili nayo vumbulutso. Andikonda popanda malire, andikonda muyaya, kuwala kwawala. Ndipo izi zikachitika zimachoka mu maganizo ndi kubwera ku zomvera zathu. Timamva chikondi cha Mulungu, ndiye pomwe Mzimu Woyera amabweramo. Baibulo limanena kuti chikondi cha Mulungu chawala mu mtima mwathu mwa Mzimu Woyera. Ndiye pomwe utenga vumbulutso, vumbulutso ya Mzimu Woyera. Uyimva, sufunika kususa pa izo. Zili zokongola pa iwe, si chiphunzitso chopanda zinthu chomwe tisusana ndi anthu, ndipo zifuna kubweretsa zoonapo ndi kuyesa kukangana pa zina. Zilekerere wina zimenezo. Ndiziwa kuti Mulungu andikonda, kulibe aliyense, palibe zachosa izo kwa ine. Chikondi cha Mulungu chidawala mu mtima mwanga kupyolera mu Mzimu Woyera. Ndiye chifukwa chake ndise osewenza pamodzi ndi Mulungu. Ndingaphunzitse, koma sindingalengese anthu akhutire, sindingawauze zochita anthu. Ndi Mzimu Woyera wochita izo chabe. Muziwa izo na inu? Mudayesa kugawana ichi choona ndi anthu, iwo ayiwala chabe. Ndipo izi zizindikisa kuti tilofunikira Mzimu Woyera. Sitingawachose mzoyipa anthu, sitingawalungamike, sitingawalongosole m'maganizo awo, tingagawane. Tsopano moyo wa Chikhristu uyamba ndi chikhulupiriro, ndipo moyo wa chikhulupiriro umakula kufika pa msinkhu. Kukula pa msinkhu chiyani? ndi chikondi cha Mulungu. Kukula mchikondi cha Mulungu. Kuoneka Yohane adanena kuti iye amene aopa sadapangidwe wangwiro kapena kufikapo mchikondi. Chikhulupiriro chake mwa Mulungu chikalibe kukula kufikapo chomwe chionesedwa ndi chibwenzi cha chikondi. Ndipo mkhristu emwe asogedwa ndi mantha ndi mkhristu osakula. Anthu amene ayendayenda kufuna kuopsa akhristu afuna kuwasunga ngati makanda. Sufunika kuwaopsa anthu kuti asinthe. Sungaopse anthu kuti akhale bwino. Ndi chikondi cha Mulungu chomwe chitero. Ndipo iye wakuopa apingidwa wangwiro mchikondi. Mantha siyali mchilengedwe cha Mulungu, nditero kodi Mulungu aopanji? Saopa kalikonse. Kodi woyera? Inde ndi woyera. Tsono mantha sindiye alengesa kuti akhale woyera. Chiyero chake sichituluka mu mantha, chifukwa iye alibe mantha, ndipo ndi chifukwa cha chikondi chake. Mulungu ndi chikondi, ndipo chiyero chake chichokera mchikondi chake. Tsono ndikumbukira ndinayankhula kuti timaoneka malinga ni momwe tionera Mulungu. Si chifukwa kuti ukhulupirira Mulungu zili zofunika. Ndi pa zomwe ukhulupirira pa iye ndiye zili zofunika. Ndinamva buku lolembedwa ndi James Michener, ndipo ndikalibe kuwerengapo iyi buku, koma ndinamva zochitika mkati. Ili ngati buku yolembedwa ngati novel yolembedwa pa nthawi ya Akenani. Pomwe Akenani adali mu dziko la Israeli, adapembedza milungu zabodza. Ndipo Masalimo anena izi, kuti tikhala ngati milungu zomwe tipembedza. Uganize izo, tikhala ngati mulungu emwe tipembedza. Ndi chifukwa chiyani kuti achipembedzo amaphwanya zipupa kupha anthu? Aganiza kuti ndiye momwe alili mulungu wawo, kuti afuna kuti atero, kuti ali kutumikira Mulungu ndipo ndiye paradizo kwa iwo, pomwepo ngati achita zimenezo. Ndiye phunziro yawo yakuti Mulungu adawapanga azikhala motero. Mu buku umu ndayiwala momwe itchedwa, koma olemba zina lake ndi James Michener, ndipo abweza chithunzi cha nthawi yomwe Akenani adazungulira pakachisi chifukwa mulungu wawo alipompo ndipo afuna kumlambira, afuna kumkondweresa, ndipo afuna nsembe ya mwana, ndipo aliyense ayimirira apo. Uyu mzimayi ayimirira apa. Uyu mzimayi ayimirira kugwirira mwana wake dzanja, ndipo aona kuti mwamuna wake wabwera kwa iye. Atenga mwana uja ndi kulowa mkachisi ndi kupereka ngati nsembe ya munthu kwa mulungu wawo. Ndipo misozi zikugwa m'maso mwake, ndipo aona amuna awo atuluka ndi kulowa mchipinda china chakachisi ndi mkazi wadama, nayo ndi mbali ya mwambo. Ndipo wakhala panja opanda cholankhula, ndipo watekeseka. Ndipo anena izi, ndi mulungu wina tinakakhala anthu a mtundu wina. Iyi yonse khalidwe, nsembe ya mwana, mkhalidwe woyipa ndiye womwe adali nawo mulungu wawo uja. Tikhala ngati mulungu emwe tipembeza. Kodi tiona kuti ndi chofunikira kwa ise kuti titenge vumbulutso la chikondi cha Mulungu? Pomwe Mulungu akalibe kutisintha, afunika kuchosa mantha mwa ise ndi kutiphunzitsa ubwino okhalira mchikondi chake. Ndiye chifukwa chake Yohane anena kuti chikondi changwiro chichosa mantha. Mantha ndi chikondi sizingakhale pamodzi. Ngati mantha yalipo, ndiye kuti chikondi sichilamulira. Koma ngati chikondi chabwera, mantha yamachoka. Mulibe mantha mchikondi, chifukwa chikondi changwiro chichosa mantha. Mantha yanzunza, ndipo iye wovutisidwa ndi mantha sali wofikapo kapena wangwiro mchikondi. Ndipo palibe zina zilipo pakukula kwa munthu, pakupanga kusintha pakuchoka kukhala ndi mantha ndi kukhala ndi chikondi. Ndi pakutenga chabe zivumbulutso pamomwe Mulungu akondera ise. Ichi ndiye chikondi, osati kuti tinakonda Mulungu, koma kuti adatikonda ndi kutipasa mwana wake. kuti atichosere machimo athu. Yesu ndiye chifaniziro cha zoona cha Mulungu wamoyo. Phwanyani zifaniziro zonse za iye, zonse zifaniziro zomwe sizili zomwe m'maganizo kupyolera mchiphunzitso chaboza, kulalikira kwaboza, kusamvetsa bwino. Tifunikira, ngati momwe adachitira mchipangano chakale, kuwononga tumilungu tonse, kuphwanyiratu, kumwazira mupempho ndi kupenya kwa Yesu emwe ali chifaniziro cha zoona cha Mulungu osaoneka. Amen.